Merhabalar sevgili Çok Yaşa izleyicileri. Bu bölümümüzde sizlere saç ekimi hakkında bilgiler verebilmek üzere İstanbul Ataşehir'de çok şık bir poliklinikteyiz. Yanımda medikal estetik hekimi Doktor Yasemin Savaş ve saç ekimi genel koordinatörü Cansu Bilgili var. Şimdi işin öncelikle tıbbi kısmı hakkında bilgiler almak üzere doktorumuza sorularımı yöneltiyor olacağım. Merhabalar hocam. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu saçlarımız çok kıymetli. Hem kadınlar için hem erkekler için ama erkekler için daha da kıymetli çünkü tek aksesuarları. Kesinlikle. Peki ne oluyor da kaybediyorlar saçlarını? Öncelikle saç dökülme nedenleri nelerdir? Saç dökülme nedenleri aslında bazı kronik hastalıklarda, anemide, vitamin eksikliklerinde görülmekle birlikte erkeklerde sıklıkla gördüğümüz neden genetik nedenler ve hormonal nedenler. Testosteron hormonu dediğimiz erkeklik hormonuna bağlı olarak, bu hormondaki değişikliklere bağlı olarak saç hücrelerini besleyen dokuda, saç hücrelerinin yeniden yapılanmasını sağlayan hücrelerdeki azalmaya bağlı olarak da saçlarda önce incelme, ardından uzamalarında yavaşlama ve devamında da eğer bu aşamalarda tedavi edilmezse saçlarda dökülme meydana gelmekte. Ve tabii hem psikolojik olarak hem sosyal hayatlarında gerçekten ciddi problemlere yol açmakta. O yüzden de çok daha öncesinde, dökülme tamamlanmadan önce de önlem almalarını hep öneriyoruz aslında. Alınabilecek önlemler var mı? Tabii saç mezoterapileri var, saça yapılan PRP tedavileri, kullanılan dışarıdan alınan bazı ilaçlar, saça uygulanacak lokal ürünler, bunların hepsi yapılabilir ama eğer bunlar yapılmadı ve dökülme tamamlandı o zaman da tabii ki çaresiz değiller. Biz buradayız. Harikasınız. Cansu Bilgili de bizlerle birlikte. Şimdi size en çok kimler başvuruyor onu öğrenmek istiyorum Cansu Hanım. Hangi aşamada saç ekimine geliniyor? Tabii çoğunlukta erkekler hep erkekler olmuş değil mi? oluyor. Evet, Tabii. daha çok erkekler tabii. Erkekler başvuruyor çoğunlukta. Bununla ilgili tabii saç ekiminde yaştır genelde herkesin sorduğu şey. 18'de olabiliyor, bazen 19'da olabiliyor. Önemli olan açıklığın tam olarak algılanabilsin ve var olan bir açıklığın olması ve donör bölgenin olması tabii ki. Peki hangi yöntemle ekim yapılıyor artık hocam? Fouet tekniği. Fouet diyorsunuz. Fouet yöntemi Fouet. artık en geçerli yöntem. Çünkü hastanın sosyal hayatında bir sıkıntı oluşturmuyor. İyileşme süreci çok daha iyi. Cerrahi olarak hiçbir müdahale yapmıyorsunuz, hastaya iz kalmıyor. İzlerin de tedavisi ya da çok zaten hani estetik dikişler atılıyor, sıkıntı olmuyor ama yine de hiç kesi olmadan iyileşme süresi çok daha hızlı bir şekilde yapılabilen çok daha modern ve gelişmiş bir teknik var bugün. O yüzden de Fouet yöntemi genellikle kullanılan yöntem ama hastaya göre değişmekle birlikte tabii bazen farklı yöntemlerde değerlendirilebiliyor. Ekimden sonra hastaların dikkat etmesi gerekenler neler oluyor? Cansu Hanım bu konuda... Peki. Herhalde bilgilendirmesini yapıp Mutlaka gönderiyorsunuz. bir izin dönemi ayrılması gerekiyor. En önemlisi bu çünkü bu ömür boyu kullanılacak bir işlem her şeyden önce. O yüzden bir izin döneminin ayrılması, akabinde evde geçirilecek sürede ortalama 2-3 gün boyunca sırt üstü yatarak geçirme ve dikkat etme süreci olmuş oluyor. Şimdi diyelim ki Almanya'dan şu anda bizleri izleyen Osman Bey saç ekimine karar verdi, ikna oldu. Türkiye'ye gelecek, başvuruda bulunacak. Nasıl bir süreçten geçiyor? Neler yapıyorsunuz? Karşılıyor musunuz? Tabii yurt dışı hastalarımızda genelde zaten öncelikle WhatsApp'tan ya da mail yoluyla bize fotoğraf gönderimi yapıyorlar. Birçok açıdan çekilmiş net gönderecekler ki fotoğrafları burada analizini yapıyoruz. Akabinde uçak biletini ayarlanıyor. Uçak biletinden havaalanında VIP araçla alınıp servis edilmesi otele. Tabii ki başka bir dille Türkçe bilmiyorsa bile çevirmeniyle birlikte yanında otele getirilmesi, otelden tekrardan kliniğe getirilmesi, işlemlerinin gerçekleşmesi, sonrasında bir de üstüne istiyorsa İstanbul turu da gerçekleşiyor ve işlem yaklaşık olarak 2 ila 3 gün içerisinde zaten burada tedavisi tamamlanmış oluyor. Tabii, Ülkelerine geri dönebiliyorlar mı? Çok profesyonel bir şekilde bir aslında programla hem sosyal bir program hem tedavileri tamamlanmış olarak hastaları biz ülkelerine yolcu ediyoruz. Evet, Harikasınız. Bu dönemde en güzel şey de saç uzunken de yapabiliyoruz artık. Evet, bunu son zamanlarda bunu duyuyoruz. Tıraşsız saç ekimi deniliyor buna. Evet. Nasıldır? Onu da öğrenelim sizden Cansu Hanım. Sıklık anlamında tabii ki saç kesildiği zaman ki o sıklığa ulaşması tabii ki imkansız. Evet. Mutlaka saç kesildiği zaman ortaya çıkacak boşluklar daha net görülmüş oluyor. Saç uzunken yapıldığında
çok daha konforlu, hiçbir şekilde bir şey belli olmamış oluyor. Bir daha uzatayım da uğraşayım ya da belli olmasın gibi bir durum olmamış oluyor zaten. Süper. Konforlu, güzel bir işlem. Peki ekilen saçlar ne zaman çıkıyor hocam? Ekilen saçlar genelde 1. ayın sonunda dökülüyor. İlk ekilen saçlar. Ardından tekrar o saçların çıkması 2. ay gibi tamamlanmış oluyor. 2. 3. ayda iyice artık hani şekillenmiş ve görüntü olarak da güzel bir görünüme kavuşmuş olmakla birlikte tam oturması genelde ortalama 6 ay gibi bir süre. Saçın o dokuya adapte olması, çünkü alınan bölge farklı bir bölge. Dokuya uyumunun tam oturması ise bölgeye göre değişmekle birlikte 1 yılla 1,5 yıl arasında değişmekte. Ve artık o saatten sonra da görüntü çok daha iyi bir şeye kavuşmuş oluyor ve başka da bir şeye ihtiyaç duymuyor aslında. Sonrasında kendi saçları gibi istedikleri her şeyi Tabii, yapabiliyorlar mı? tabii. Kestiriyorlar, Çok daha doğal bir boyatıyorlar. görüntü oluyor. Ama tabii burada ekibin profesyonelliği çok önemli. Evet, şimdi doğal Çünkü, kelimesini kullandınız. Yani ben hep tüm uygulamalarda, tedavilerde hep önemsediğim şeydir. Ön saç çizgisinin oluşturulması En ya da önemli saçların şey aslında. yerleştirilirken doğru çıkış yönüne göre aksının belirlenerek yerleştirilmesi, bunların hepsi saçta sonrasında görüntüyü belirleyen şeyler. O Evet. yüzden de bizim önemsediğimiz şeyler. Orada işte ekibin profesyonelliği ön planda oluyor. Şimdi Sayın Hocam, izleyicilerimiz arasında bizleri izleyip saç ekimi yaptırmayı düşünenler varsa merkez seçiminde nelere dikkat etmeliler? Ya öncelikle ruhsatlı bir klinik olması tabii ki çok önemli. Çünkü maalesef ki her ne kadar işte denetimler yapılsa, kontroller edilse de merdiven altı yapılan işlemler de var. Bunları da göz ardı etmemek lazım. O nedenle ruhsatlı bir klinik olması, profesyonel bir ekip tarafından ekimin yapılması ve ekibin başında bir hekimin olması, muhatap olarak da bir hekimin alınması, bunlar önemli şeyler. Ehil ellerde Ve olmaları deneyimlerinin tabii ki gözden geçirilmesi. Bugün internet sayfalarından ulaşabilirler bunlar aslında. Hiçbir şekilde hani bunlar araştırılmadan bence bir yere başvurmamaları gerekir sevgili hastalarımızın diye düşünüyorum. Bunun dışında deneyim özellikle vurgulamak istediğim konu. Doğallığa gireceğim. Orada da deneyim hep. Cansu Hanım'a da döneceğim. Cansu Hanım, bu çim adam görüntüleri oluyordu eskiden. Halen oluyor mu? Ne yazık ki oluyor. Keşke olmasa ama tabii ki oluyor. Ya saç ekiminde iki kulak arkasından kökü aldık, oraya ektik, saç da çıktı, tamam. Ama böyle bir şey değil tabii ki. Kıl kökünü aldığımız bölgenin seyrelmemesinden, köklerin dışarıda kalma süresinden, ekim çizgisinin doğal ayarlanmasından ve yön ve açıya kadar aslında her şey tam anlamıyla deneyimdir. Yurt dışından çok hastanız geliyor mu? Evet. Tabii Çünkü çok. artık saç ekimi Türkiye'de çok Tabii, iyi yapılıyor Aha. diyebiliyoruz. Kesinlikle iyi bir teknik kullanılıyor. Deneyimli bir ekip var. O yüzden de yurt dışından çok talep alıyoruz. Çok hastamız geliyor. Kaliteli hizmet alıyorlar. Verilen taahhütler tutuluyor. Bunu görmeleri zaten hastaların özellikle hoşuna giden ve tercih nedeni olan bir durum. Artı hep aslında hani merkez seçiminde neler önemli diye konuştuğumuzda bunu atladım, şimdi farkına vardım. Özellikle şuna da dikkat etmelerini öneriyorum. Çünkü bu saç ekiminde tedaviyle birlikte sosyal programlar ya da işte transferleri, konaklamaları gibi ek destekler gerekiyor. Bunlar da verilen taahhütlere uyum çok önemli. Maalesef bu tür şikayetler, bu tür bize de geri dönüşler, olumsuz geri dönüşler, yanlış yerlerde yapılan işlemler sonrasında geri dönüşler alıyoruz. Üzülüyoruz tabii bunların olmasına. O nedenle hastaların bu konuda da dikkatli olarak yer seçimlerine, tedavi için başvuracakları kliniklerde bunlara da dikkat etmelerini, özellikle sorgulamalarını öneriyoruz. Çok güzel noktalara değiniyorsunuz hocam. Biz de buradan altını çizmek istiyoruz. Medikal estetik hekimi Doktor Yasemin Savaş'la ve saç ekimi genel koordinatörü Cansu Bilgili ile birlikte saç ekimi hakkında sorularımızı öğrenmeye çalışıyoruz. Sizin de sorularınız varsa ekranın altında görmüş olduğunuz iletişim numaralarından bizlere iletebilirsiniz. Şimdi bizlere iletebilirsiniz demişken izleyicilerimiz mesela ne kadar saç ekimi yapılabilir diye böyle fotoğraflarını çekip ulaştırsalar bir planlama yapılabilir mi? Sizlere aşağı yukarı bir fikir verir mi? Birçok açıdan çekilmesi. Lütfen bir ışık anlatın, altında, nasıl çeksinler? Mümkünse ışık altında ve flaşsız bir çekimle birçok açıdan, sağdan, soldan, yukarıdan, her bölgeden aslında 360 derece mi derler? Özellikle ense Tabii, değil mi? tabii. En önemli şey donör bölgenin burada yeterliliğidir zaten. Donör bölge varsa o zaman her türlü İşler yapılabilir kolay. işler. Yani aşağı yukarı ne kadar bir ekim yapılabileceğini siz fotoğrafla bile görebiliyorsunuz. Tabii donör bölgeyi zaten gördükten sonrasında çok net bir şekilde bunun cevabını verebiliyoruz. Şimdi izleyicilerimiz arasında kadın izleyicilerden de benim de saçlarım dökülüyor diyenler varsa hocam, kadınlara da saç ekimi yapılabiliyor mu? Ne deriz?
Yapılabiliyor. Kadınlara da tabii ki saç ekimi yapılabiliyor ama burada biraz hasta bazlı konuşmak lazım. Yani her hastada her zaman istediğimiz sonucu alamayabiliriz. O yüzden hastayı görmek, değerlendirmek ve ona göre net bilgi vermek daha doğru olur. Ama şu da bir gerçek, kadınlarda her zaman erkeklerde yakaladığımız başarıyı yakalayamayabiliyoruz. Bunda da tabii ki dökülmeye neden olan faktörler etken. Yani erkek tipi dökülmede daha başarılı sonuçlar alınabiliyorken farklı nedenlerle olduğunda tedavideki başarı oranı düşürebiliyor. O yüzden de hastayı önceden görmek, değerlendirmek ve yapabileceklerimizi daha net bir şekilde dile getirmek doğru olan oluyor. Bir erkek saçlarını ektirdikten sonra bir daha kaybeder mi? Hayır, çünkü dirençli, dökülmeye dirençli bölgeler donör olarak kullanılıyor. O nedenle o bölgelerde bir daha ekilen yerlerde dökülme olmaz. Ancak 40 yaş altındaki ekimlerde testosteron hormonunun aktivitesi devam ettiği için, dökülme de devam ettiği için, çünkü 40 yaş civarında dökülme yavaşlar ve durur. O nedenle bazen ikinci ya da üçüncü ekim gerekebilir. Ama bu demek değildir ki 40 yaş altında ekim önermiyoruz. Kesinlikle hayır. Çünkü erkekler için en önemli yaştır ve o yaşlarda da ekim kesinlikle olması gerekir. En iyi görünmek istedikleri yaşlarda da ekim yapmamak olmaz, değil mi? Ama 40 yaş üzerinde dökülmenin tamamlandığı zamanda ve zaten donör olarak dediğim gibi kullanılan bölge hormona dirençli bölgedir. O yüzden de bir daha o saç dökülmez. Dökülme bir daha yaşadığımız bir sorun olmaz. Peki saç ekimi böyle sıkıcı, zorlu bir işlem mi? İşlem sırasında neler hissediyor hasta? Biraz da onu öğrenelim. Değil aslında, çünkü yapılan yöntem zaten fouye tekniği. Yani kıl köklerinin tek tek alınıp ekilmesi yöntemi. Bu işlemde herhangi bir kesi ya da dikiş olmadığı için oldukça konforlu olmuş oluyor neticesinde. Kaç saat sürüyor? Rahat 8 saat sürer eğer iyi bir işlem ve kök sayısı olacaksa. İyi bir ekibe emanetse 8 saati titizlikle olur. yapılıyor ve 7-8 saat sürüyor. Ama tabii yapılan yerdeki konfor da önemli. Evet, İşte orada muhakkak. seçilen merkez önemli oluyor. Çünkü siz ekim sırasında da o konforu hastaya sağlıyorsunuz. Yani biz bu konuda iyi bir merkez. Kendinize güveniyorsunuz, onu anladım, çok güzel. Peki saç ekimiyle birlikte merkezinizde başka neler yapılıyor? Saç ekimi öncesinde ya da ekime henüz daha uygun olmayan hastada ya da ekim sonrasında ekimi desteklemek amacıyla saç mezoterapisi, saç PRP'si yine hastalarımıza önerdiğimiz tedavilerden. Bunun dışında merkezimizde yüz vücut uygulamaları anlamında da pek çok uygulama yapılmakta. Lazer tedavileri yapılmakta, leke tedavileri, akne tedavileri, pek çok tedavi yapılmakta. Plastik cerrahi operasyonları, karın germe, meme büyütme, meme küçültme, dikleştirme, genital bölge rejuvenasyonları, genital bölge estetiği, burun estetiği, göz kapağı estetiği. Saymakla her bitmiyor. şey yapılıyor. Evet. Tüm estetik uygulamalar yapılmakta. Yani çünkü saç ekimi için gelmişken Tabii. şimdi erkekler de artık estetiğe çok meraklı. Bir şeyler Tabii, daha tabii, yaptırabilir miyiz? tabii. Bunlar kombine olarak uygulanabilir mi saç ekimiyle? Uygulanabilir. Tabii ki her yöntem değil ama yapılabilecek yöntemler var. Belki de eşleriyle gelirler. Tabii. O çok sık gördüğümüz bir şeydir Değil aslında. mi? Aha. Neler yaptırıyorlar kadınlar? Dolgu uygulamaları, botoks uygulamaları, aynı zamanda plastik cerrahi operasyonları, eşi saç ekimine geldiğinde ona da plastik cerrahi operasyonları yapıyoruz. Ya da işte botoks uygulaması, dolgu uygulaması, lokal zayıflama uygulamaları, ip uygulaması, özellikle ciltle iple asma yöntemi, ameliyatsız yüz germe uygulamaları yapılabilmekte. Yani Ya da hanımlar, medikal ayak bakımları yapılabilmekte. harika bir şeyden bahsediyor doktorumuz şu anda. Eşiniz saçlarına kavuşurken siz de güzelliğinize, gençliğinize kavuşabilirsiniz tekrar eğer istiyorsanız. Her şey birlikte diyoruz yani, estetikle birlikte. Harika. Hocam çok değerli bilgiler aldık sizden, çok teşekkür ediyoruz. Biz de teşekkür ederiz. Cansu Hanım, size de çok teşekkür Ben ediyoruz. teşekkür Saç ederim. ekimi hakkında herhalde artık bilmediğimiz bir şey kalmadı diyoruz. Ve çok yaşa tüm hızıyla devam ediyor.